yang sering memancing. Kaga pappekang okkoe? Eh? Mega. Akkai gare limanna nairita petaunna. Apa de takkai? De gaga to de gello mai. De gello mai. Tapuangngi ko lisuki, eh. Makkeda idi mangalae mappekang yang sering memancing, tangkalingai aja ta micawa. Na idi tu nakenna. Yang sering memancing, mengambil itu cacing sebagai umpan. Bah. Kemanenni he. Magalae malai iyaro alatie tuli mupake mappekang. Mupolo-poloni apa mai. Mupattu-pattuni. Musakkani pole yase, musakkani pole yawa. Ini malam saya katakan, idi pappekangnge ala memenni atu alati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin basyira wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi izni wa sirajan munira. Wa liyutammima makarimal akhlaq wa tamila bi mahamidas safa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili beliau, yang kami hormati Bapak dari Kantor Urusan Agama atau yang mewakili beliau, yang kami hormati Bapak Lurah atau yang mewakili, yang kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda dan pemudi. Alhamdulillah, pada loni mai nato pada sukkuru, mappoji tenrigangka ki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammasena nennia akkamasena, nato pada engka pada paddupai tanra teppe'ta nennia tau'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat temmappatutta simata ripattujui ki ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na wanua lino, napancajiwi petunjuk fid dunya wal akhirah. Mamaregi nato pada engka pada mulle mittei dua tellu ampe-ampena, napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alabangnge metti ri ahera, insya Allah. Siji selleng malebbikka engka hadere, naiya tomatoa malebbikka engka hadere. Namun sebelum saya masuk di materi, terlebih dahulu saya ingin mengatakan bahwa pada mammekko ki cinampa di, pakko mabbicara, karena to mabbicara to silappui. De nisseng makkada tega me yangkalinga. Iyaro degagai tawana, pada-padaki je tu. Pa idi de topa. Tapi bukan itu yang menjadi tujuan. Makanya sekali lagi saya katakan, ceramah saya tergantung dari kita semua. Iko pede megani marema, pajaka. Di, yang namarukkai sedding, pajana tu. Nah, hikmah yang pertama yang kita mau ambil, meloka makkutana. Ko massompajang berejamaki, makko motoro ana ponno masigi? Eh? La ilaha illallah. Sibarisi mi. Te manengngi lao. Oh, makanya tadi itu sebelum saya masuk di sini, di luar sana itu saya pusing. Di mana saya simpan saya punya kendaraan ini? Bau, naponno tu motor. Yang jadi masalah kalau kita salat, makko moto. Makanya satu hadis yang saya mau angkat, perhatikan baik-baik. Jiko maremaki pajaka tu. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nasarai pammase nennia asalamakeng, "Innallaha ta'ala," sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Ini masjid nanti ini di hari kemudian, iya matu masigitta, iya masjid apa namanya? Masjid Nurul Huda. Jadi, tiap paui, Nabitta paui. Innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah. Iya matu masigitta Masjid Nurul Huda ri esso ri munri napancaji kappalai matu Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan. Makanya itu ada pengajian saya dulu itu di rutan. Jadi setiap bulan dulu itu saya masuk di rutan kelas 2B. Setiap awal bulan malam Senin, jadi tuli tama katu iya attarungkuangnge. Tapi de ku itikkeng. Tama ma maccerama okkoro. Pernah satu waktu ini hadis saya sampaikan, "Innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Iya matu iya masigitta kan di masjid rutan itu, nama masjid di dalam itu Masjid Al-Ikhlas namanya. Jadi makkadaka iya matu masigi iya ri esso ri munri napancaji kappalai Puang Allah Ta'ala. Iyatu ko ilalakki attarungkuangnge maccerama kan tu masalah mega. Yang kasih di bapak-bapak berdiri dia. Datanaika makkada, "Ustaz, tongegga makkada iyaro masigi napancaji kappalai Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri?" Jaji makkadaka, "Kenapa tidak?" Na Nabitta paui. Makkada iyaro bapak e, "Ustaz, ko tongengngi napancaji kappalai Puang Allah Ta'ala matu iya masigi e, he? Niga na kira-kira karanne'na, Ustaz?" Jaji iyaro iya makkadaka, apakah jawaban ini kamu butuhkan, muapparelluagga? Makkeda iyaro bapak, "Tidak mungkin tu tanaiki ko de' kuapparelluangngi." Jaji kubaliwi makkadaka, sudah ribuan tahun yang lalu napauwi Nabitta ko meloki jaji engkaga, kampung apa namanya ini? Sekkang. Jaji engkaga to Sekkangnge me sappai makkada, "Niga matu karanne, Ustaz?" Ini malam saya jawab. Ko meloki sappai matu karannena iye kappala'e masigi'ta ri esso ri monri, napauwi Nabitta makkada, "Wal muazzinuna yaqudunaha." Iyatu to magala'e bakki masigi nakkada, "Hayya 'alas shalah." Iyatu matu karanne tu, coba bayangkan. Makanya itu Imam Nawawi mengatakan, siapa pun yang selalu mengumandangkan azan di masjid, nigi-nigi tau magala bakki masigi, nomoro siddi iyatu pabbangnge lolongengngi appalang pada-pada egana to mabbere jama okko tu, coba bayangkan. Contoh ini, contoh. Jaji wettutta massempajang Isa yonna. Nah, iyako engkaki, iyako ponno iye masigie massempajang Isata e, nigi-nigi tau bang iyaro wettue, iyako engkaki 100 mabbere jama, iyatu pabbangnge lolongengngi appala 100, nomoro dua ilollo toi dosana 100, coba bayangkan. Jaji akkadagaki di Bapak Boy, ega paga? Attamagani matu wettue ko subuh tappa kokko itu Ustaz, mega appalanna, aja tammassamang maneng tama bang. Siselleki. Nah, ini bapak ini makkeda si Ustaz, iyako iyaro karanne'na pabbangnge niga namatu supiri'na. Di dalam hati saya itu makkadaka, iya bapak iya de tu napusa yakkalang. Pura nasappa karanne'na, nasappa si supiri'na. Jaji makkadaka ko meloki mitai matu supiri'na iya masigi'ta ri esso ri monri, makkedai Nabitta, "Wal a'immatu yasuqunaha." Naiya pu imeng, alena matu palari iya kappala'e ri esso ri monri, coba bayangkan. Makanya antara imam dengan muazzin itu tidak pernah terpisahkan. Sangat berkaitan nanti di hari kemudian. Bayangkan nih, kan beberapa tahun yang lalu waktu saya masih sekolah dasar, saya ingat sekali itu engka tu ko meloki menre Juppandang, Ibu. Ada itu mobil yang panjang, mobil apa namanya itu? Ya, oto pipos. Jaji iyaro matu oto persis model kita seperti itu. Jaji iyaro matu pu imang sibawa i pu katte, "Wal muazzinuna yaqudunaha." Makkedai pu imang, "Eh, pu katte, tellu babanna masigi'e tutu'i. Aja'ga mupatama sangadinna to magala'e mabbere jamaah." Magani kira-kira bangsanata idi de nengka tolo mabbere jamaah, tegaki me monro. Namakkeda pu imang, "Wal muazzinuna," tutu'i, aja'ga mupenre sangadinna to magala'e mabbere jamaah. Makanya itu wettutta mangoto pipos ko meloki menre Juppandang kan. Biasa tudakki yase kaderae, tiba-tiba engka baratta tattang. Tergantung kori ko koring, otti ko otti. Perhatikangngi gare karanne'e, aga najama iyaro karanne. Natette'i banrenna otoe sebagai tanra makkeda, "Eh, supiri, leppakki nasaba tattangngi baranna ibue monri." Makkotoniro matu iye masi ri wettu melo'na luttu matu iye. Engka matu siddi kelompok ibu-ibu gorai monri, bo, majjilbab pink. Contoh mi. Engka matu kelompok ibu-ibu gorai monri nakkeda, "Eh, Pu Imang, tajakki he." Jaji ero Pu Imang natanai Pu Katte, itengkalinga ye. Iya nengka micawa, iya tu matu nakenna tu. Jaji makkedai Pu Imang natanai Pu Katte, "Wal muazzinuna yaqudunaha." Eh, Pu Katte, niga to gorai monri? Nakkedai Pu Katte, "Yanu Pu Imang." Nakkeda, "Niga tau?" Nakkeda, "Iyaro imonrinna masigi pance-pance e taunna." Contoh mi ya, he. Makkedai Pu Imang, "Biasa moga nasang lao masigi?" Perhatikangngi. Biasa moga nasang tama masigi, tergantung. Iyako biasaki naita mabbere jama i Pu Katte, makkeda biasa. Makkeda Pu Katte, "Biasa mua Pu Imang, tapi kuamiro." Nakkeda Pu Imang, "Mapapi?" Nakkeda, "Nomoro siddi, ko mammaulu i tau." Ba. Itani. Mega tu tau. Taperhatikanni. Coba-coba gare idi ibu tagilingi iyatu sebelah atautta. Tuli engka moga ko garibiwi. Pa engka tongeng toje tu tau tapi dega risekkang. Rimi Balanda mega. Iyapa nattama ko mammaulu i tau. Makkeda si Pu Imang, "Wal muazzinuna yaqudunaha," eh Pu Katte, engkau paga wattu nonroi lo masigi? Makkeda si Pu Katte, "Engkau pa Pu Imang?" Nakkeda, "Penna wattu?" Nakkeda, "Idul Adha, Idul Fitri, Yang katonga to tu tau yang paling parah pada saat hari raya Idul Adha, Idul Fitri, bu, engka ibu-ibu ri Balanda, rimi Balanda iye, dega ri Sekkang. Engka ibu-ibu ri Balanda, yoloi lettu sajadanna masigie, apa tamicawa? Makko motor ini. La ilaha illa, pada micawa ko tu naiko pale nakenna. Ai. Makanya Nabi mengatakan, "Man gada ilal masjidi waraha a'addallah nuzulahu fil jannah." Pakolingi, makkedai Nabitta, "Man gada ilal masjidi waraha," nigi-nigi tau orowane yarega makkunrai, siapapun di antara kalian, mapute togi gemme'na, maloto togi gemme'na, man gada ilal masjidi waraha, tuli mallalang lo masigi'e mabbere jama, aga naseng Nabitta, "A'addallah nuzulahu fil jannah." Pallalangetta'na. Jaji ko isalaini bolae nato mallalang lo masigi, ri wettutta'na tu mallalang, nakkeda Nabitta, "A'addallah," iyaro Puang Allah Ta'ala, "nuzulahu fil jannah," nabangungekki seddi bola ilalang suruga, lengka'ni siba pakkanreang. Coba bayangkan. Jinappaki mallalang lo masigie, jajini bolae ri suruga, silolloni pakkanreang. Coba bayangkan. Makanya sebelum saya melangkah yang selanjutnya, meka mangkalingai jancitta pada melo naki mabbere jama kira-kira. Sipolomi. Makanya perhatikan. Engka sahaba'na Nabitta, yasengnge Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami. Iya sahabatna Nabitta, di samping dia sebagai sahabat, ternyata dia ini seorang pembantu, pelayan Rasulullah. Jaji engka nangka sewettu iyaro Nabitta melo'i massumpajang penni Nabitta. Tiba-tiba ini pelayan yang bernama Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami, dia membawa air untuk dipakai Rasulullah berwudu. Jaji napassadiangengngi wai Nabitta, purai napake Nabitta massumpajangngi dua rakaat, attudangngi Nabitta sibawa iyaro sahaba. Coba perhatikan, ri wettu tudanna Nabitta sibawa iyaro sahabae, tiba-tiba itu Nabi mengatakan, napuang iyaro sahabana, nakkeda, "Ayo ashabi, sahaba, apakah engkau tidak memiliki permintaan? Dega gaga agaga millau ko iya?" naseng Nabitta. Nakkeda Rabi'ah bin Ka'ab, "Ya Rasulullah, sesungguhnya saya ini memiliki satu permintaan, sudah lama saya pendam. Mittani ku melo paui agagae surona Puang Allah Ta'ala, tapi saya merasa malu." Nakkeda Nabitta, "Sampaikanlah, pauni aga meloe mupau." Nakkeda iya Rabi'ah bin Ka'ab, napuangngi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, tolong berikan saya amalan, jadikan saya pendampingmu di dalam surga. Meloka tama suruga surona Puang Allah Ta'ala, meloka ko sibawaki tama suruga." Nakkeda Nabitta, "Hal min akhar, apakah engkau tidak memiliki permintaan selain daripada itu?" Bettuanna engkaga millau, aja nana iyatu millau. Nakkeda Rabi'ah bin Ka'ab, "Ya Rasulullah, sesungguhnya saya punya permintaan satu. Seddimi, iya tomiro surona Puang, tapancajika surona Puang Allah Ta'ala pendampingmu di dalam surga." Nakkeda Nabitta, "Ko tongengngi meloki tama suruga sibawa iya," naseng Nabitta. Nakkeda Nabitta, "Tolong ko bantu saya, fa a'inna ala nafsika bi kasratis sujud, pegaiwi sujudmu ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Makanya ko meloki tama suruga, Bapak Ibu, tapuanni matu ini Ibu. Ko lisuki pole mammaulu, pulang selesai bubar dari sini, nangka bapak itu littuda takkajanna ti matinro, matinro tatuddai. Tapuangngi kai bapak, tega kije mellau idi sitongeng-tongenna. Ko makkeda bapak e, nakai meloka bawaki tama suruga sibawa wija-wijatta, tapuanni. Kade ko meloki bawaka tama suruga sibawa anakta, tatulunga bapak. Fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, pega-pegaiwi sujudta. Makanya Bapak Ibu, kunci keselamatan dunia akhirat, ulama ini mengatakan, Profesor Doktor Wahbah Zuhaili itu berpesan, iya ko meloki salama lino akhirat, kuncinya cuma satu. Pakolingi, ko meloki salama lino akhirat, kuncinya cuma satu. Apa itu yang satu? Nasaba seddimi akkatenni massa iyaro seddi, aja nariallappessang. Aga iyaro? Inna sirra najati fil hayati ihsanus silati billahi azza wa jalla. Perbaikilah hubungan kalian kepada Allah dengan melalui salat berjamaah. Makanya sekali lagi, melo niki mabbere jama kira-kira? Datang telinga Ibu Imam. Iya nattama maneng matu iye ko subuh, bau. Pada ko mattarawe matu teri sekkang. Itu yang pertama. Atinuluki ri tujunna riasengnge sempajang. Sekarang yang kedua, hikmah yang kita mau ambil, jangan lewatkan hari-hari kita tanpa melakukan satu amalan, amalan apapun itu. Pakolingi? Jangan lewatkan hari-hari kita tanpa melakukan satu amalan, amalan apapun itu. Karena kenapa Nabi mengatakan, "Wala tahqiranna syai'an minal ma'ruf." Jangan pernah menganggap bahwa amalan yang kecil, bahwa amalan yang sepele. Kita ndak tahu amalan apa yang menyebabkan kita selamat nanti di hari kemudian. Makanya itu satu amalan yang paling bagus itu. Iya kaminang makanjae, iya ko puraki massumpajang. Jangan lewatkan tuli baca iyaro salawae. Apa mapai engka wettu nattudang Nabitta ri seddie onrong. Ada yang mengatakan itu dia duduk di atas batu, tapi ada juga yang mengatakan tidak, dia duduk di bawah pohon. Jaji engka nangka wettu nattudang Nabitta ri seddie onrong. Wettu tudanna Nabitta okkoro engkai malaikat Jibril pole. Natanai Nabitta nakkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, man shalla alaika." Narekko engka naseng umma'mu orowane yarega makkunrai, shalla alaika, magala naseng massalawa lao riko surona Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta, napongngi malaikat Jibril, nakkeda, "Ya Jibril, akkasiaga umma'ku massalawa lao nia?" Makkedai malaikat Jibril, "Fi kulli yaumi asyra marratin." Cukuplah amo nasang wekka 10-mi lalenna siesso siwennie. Makkedasi Nabitta, "Aga mujamingengngi umma'ku magalae massalawa wekka 10 lo ria?" Makkedai malaikat Jibril, "Ana akhuzu biyadihi wa ummuruhu ala siratikal barki." Iya pakkatanni limanna iyatu umma'mu magalae massalawa lao riko, wekka 10 lalenna siesso siwennie ri wettu melo'na nola letena siratal mustaqim, sarekkoammengngi aja namabuang, coba bayangkan. Itu luar biasa, Bapak Ibu. Makanya kita ini, ako engka ibu-ibu ri Sekkang, magala maccicil, tacicil toi. Jadi ko puraki massompajang ko subui, nah, baca niaro wekka dua bawang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi ko pura siki massompajang loro, ibaca si wekka dua. Akkasiaga tauwe ri Sekkang massompajang lalenna siesso siwenni? Oh, pada mui ri Leppangang akkalima moto. Jaji ko wakkalimaki massompajang lalenna siesso siwenni, iya ko puraki aja na purana ibaca aja nakkada Pu Imang Al-Fatihah waladdallin, isapu tappai na yakka ori tollisu bola. Janganlah. Iya makanja ko puraki massompajang, kedua mo mubaca, na de to tu nalai manne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Pura siki massompajang loro ibaca. Lima kali dua dapat berapa, Ibu? Iya, 10. Nakanna niaro nasang Nabitta fi kulli yaumi asyra marratin. Namulle mbari pammasena Puang Allah Ta'ala, ana akhuzu biyadihi wa ummuruhu ala siratikal barqi. Malaikat Jibril katanni limatta ri wettu melo'na yola letena siratal mustaqim. Sarekkuammengngi aja tamabuang, coba bayangkan. Jadi terserah kita, idi mani, iya ko tapoji baca ero, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, terserah. Atau meloki baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allah, itu lebih bagus lagi. Itu Nabi Daud alaihi salam ini sering saya sampaikan. Iyaro Nabi Daud alaihi salam, purai tudang ri coppo'na iyaro batue. Perhatikan, Bapak. Jaji, engka nengka wettu iyaro Nabi Daud alaihi salam attudangngi ri coppo'na iyaro batue. Pada saat dia duduk di atas batu, dia tunduk ke bawah. Jaji, wettunna cuku Nabi Daud alaihi salam, tidak ada makhluk yang paling pertama dilihat kecuali seekor cacing. Aga bicara ogi'na cacing ari sekkang? Eh? Alati? Oh, pada mui rileppangeng di? Alati matona sangangngi tau. Jaji ero Nabi Daud alaihi salam, iwettunna tudang ri coppo'na iyaro batue engka alati naita. Taperhatikangngi aja tamicawa je. Jaji wettunna naita Nabi Daud alaihi salam iyaro alatie, itu Nabi Daud alaihi salam ditanya itu cacing. Natanai iyaro alatie, "Apa tujuan kamu diciptakan oleh Allah? Aga nasabbunamu napancajiko Puang Allah Ta'ala?" Nomoro siddi, kamulah makhluk yang diciptakan oleh Allah tidak memiliki mata. Yang kedua, kamulah makhluk yang tidak memiliki tangan, de'ga limammu. Nomoro tellu, de'to gaga ajemu. Tadapi mo nawa-nawai ro alatie, Ibu. Atau micawa. Seddi olokolo napancaji Puang Allah Ta'ala, de'gaga matanna. Jaji engka ga ibu-ibu mita alati ri sekkang, naengka matanna alati, tania tu alati muita. Ya. Ini cacing tidak memiliki mata, yang kedua tidak memiliki tangan, dan yang ketiga tidak memiliki kaki. Dengan izin Allah, perhatikan, tiba-tiba itu cacing dengan izin Allah, itu cacing berbicara, mabbicara iyaro alatie. Napuangngi Nabi Daud alaihi salam, nakkeda, "Ya Nabi Allah, eh Nabinna Puang Allah Ta'ala, wallah," bahkan dia memakai kata sumpah, "Wallah, demi Allah, de nasanna labu iye matanna essoe, de to nammubba matanna essoe ko bajai, narekko de kupura mattasabbe wekka sisebbu lalenna iyatu siwennie, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Tiba-tiba itu Nabi Daud alaihi salam dia jatuh ke bawah. Sebahagian ulama mengatakan, kenapa dia jatuh? Karena dia merasa malu. Masiri Nabi Daud alaihi salam ri alatie, sedangkan alatie de gaga matanna, de gaga limanna, de gaga ajena, ternyata de nammubba matanna essoe ko aha iko bajai, narekko de'na pura mattasabbe wekka sisebbu lalenna iyaro siwennie. Coba bayangkan. Coba-coba gare tanai to sekkangnge. Idi makkokoe engka matatta macakka, masua, engka to limatta dua, engka to ajeta tuli siselle-siselle, tekka, tekka, tekka. Pertanyaan sekarang, akkasiaganaki kira-kira mattasabbe, Ibu? Eh? De'pa gaga. Itulah hikmah yang kita mau ambil. Jangan lewatkan malam ini sebelum melakukan satu amalan-amalan apapun itu. Meki tuli massalawat, terserah. Iyaro melo tabaca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, terserah idi mani. Tapi aja tapalabai esso-essota. Aja tapalabai wenni-wennitta tanpa melakukan satu amalan. Makanya ini pesan yang sering memancing. Kaga pappekang okkoe? Eh? Mega. Akka igare limanna nairita petaunna. Apa de takkai? De gaga atau de gello mai? De gello mai. Tapuangngi ko lisuki, eh. Makkeda idi magalae mappekang yang sering memancing, tangkalingai aja tamicawa. Na idi tu nakenna. Yang sering memancing, mengambil itu cacing sebagai umpan. Bah. Kemanenni he. Magalae mala iyaro alatie tuli mupake mappekang. Mupolo-poloni apa mai. Mupattu-pattuni. Musakkani pole yase, musakkani pole yawa. Ini malam saya katakan, idi pappekangnge ala memenni atu alati. Melo ko polo-polo, polo-polo memenni. Melo ko pattu-pattu, pattu-pattu memenni. Tapi baja sangadie mullemba ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wa kana ghaira dzalik. Namaja amala madecemmu de, iko matu napolo-polo iyaro alati. Makanya satu makhluk yang paling menjijikkan, saya ulang kembali, satu makhluk yang paling menjijikkan itu seekor cacing. Tacoba-coba ni koelei. Dua mo alati tala tapatamai lalang itu kaca Duralex. Namuita-itai namallengko-lengko. Tapi baja sangadie mullemba ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Namaja amala madecemmu de, iko matu napattu-pattu ya tu alati. Makanya sekali lagi sebelum saya lanjut, kira-kira sudah mau mengamalkan kira-kira? Hah? Te, dua ni tu hikmah ta'ala. Nacaupa ko tello tu muala tu. Deh. Sekarang yang ketiga, de topa namalampe. Engka je imun rituli makka ilimanna, apa maksudnya itu? De to kan disuruh kaje paja. Sekarang yang ketiga, ini yang penting sekali, Ibu. Engka tu aya ilalang akorangnge 6666 aya ilalang akorang. Tidak ada ayat yang paling menakutkan. Tangkalingai, siagae egana aya ilalang akorang. Ternyata sebahagian ulama mengatakan, de'gaga aya kaminang mappabbitau-tau ilalang akorangnge, kecuali ayat yang berbunyi, "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Tapala tu, tapi de' kapang tapahangngi. "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Biccu padaka makama dosa mujama musti dan pasti kamu lihat, musti muita de' nawedding de'. Sekarang mana buktinya bahwa ayat ini yang paling menakutkan? Coba perhatikan, sering saya sampaikan itu di acara-acara takziah. Dulu itu ada seorang lelaki yang ahli ibadah. Magala masumpajang, magala mangaji, de'gaga toni wasisala. Tapi begitu lelaki ini meninggal yang ahli ibadah, ada yang mengatakan dia seorang ulama. Begitu dia meninggal, ternyata riwayat itu mengatakan dia lama disiksa di dalam kubur. Coba bayangkan. Jipura itu kajajiang. Engka siddi ahli ibadah, passompajang, bau, magala mabbere jama. Begitu dia meninggal, ternyata dia lama disiksa di dalam kubur. Saya baca, apa yang menyebabkan ini lelaki ahli ibadah lama dia disiksa? Ternyata ketika dia hidup di muka bumi, pernah dia menghadiri satu acara resepsi makanan. Paham kan bahasa saya? Pada idi seumpama tu Sekkangnge, kan mayoritas petani di sini kan. Biasa ko puraki mappasangki kan, engka tu istilahna Ogie mabbaca doang, maccera ase asenna kan. Nah, ini ulama ini dia hadir di sana. Pada saat dia hadir di sana, dia ikut makan, macciu i manre. Kebetulan ini ulama yang ahli ibadah ini, dia makan daging. Ci engka daging nanre iyaro to panrita. Begitu dimakan itu daging, kebetulan nih, Bu, kebetulan iyaro dagingnge nanre, engka daging makkacillai ri issinna iyaro lapong orane. Jaji makkomo nasorong, nacukke pake lila, de' melaccu iyaro daging. Begitu ditinggalkan itu rumah, nasalai iyaro bolae, mallaleng lisu lo bolana, ternyata di tengah jalan, ri tangana lalengnge, ternyata ini yang ahli ibadah ini, dia menemukan kayu yang sementara rojo iyaro aju. Paham bahasa saya kan? Rakkei. Jadi engka aju rakke naita iyaro lapong orane, nalai iyaro ajue, perhatikan, inilah yang menyebabkan. Nalai iyaro ajue lampe'na 2 senti. Saya ulang kembali. Lampe'na 2 senti, biccu pada jarung. Padahal ko iritai de nalai. Napolo bawammi iyaro ajue lampe'na 2 senti, biccu pada jarung. Napake cukke iyaro daging, leccu iyaro dagingnge, napalisui pema. Ternyata itulah kayu yang menyebabkan lama dia disiksa. Nasaba napoloi ajunna tauwe na de nillaui, coba bayangkan. Napolomi ro. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin," biccu pada kama-kama dosa mujama musti muita, muita. Ini perhatikan, ini ahli ibadah. Pasumpajang gara-gara naliwa ittana isessai laleng kiburu. Napolomi ajunna tena de nillaui, coba bayang. Magani kira-kira ibu-ibu e ri Sekkang. Magala malai dokkiloro'na bali bolana tellu lampa. Bau! Liwa pettata matui disessa, eh? Iyaro magala e malai camanginna bali bola. Malai boddonna bali bola. Ba, iya, engka manengngi pelaku ilaleng koe. Aja tamicawa idi, Bapak, idi biasa to makkua. Biasa tu idi, Bapak, koloki galungnge kan? De nangka mattana kaluku. Apa tamicawa, Ibu? Bapak e makkua kan? Iya. Makanya mulailah merubah diri kita dengan sesuatu yang paling kecil. Untuk apa kita mengambil materi yang tinggi sementara ada yang kecil kamu tidak bisa tinggalkan, deh? La ilaha illallah. Makanya ini magalae malai agaganna bali bola, appisauni makkokoe, eh? Karena kenapa, Bapak? Musti kita lihat, de nawedding de. Itu Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi itu menceritakan, engka to siddi oroane riolo romai. Perhatikan ini, engka ga me male jama-jamanna iya lapong oroane talai. Dulu itu ada seorang lelaki kurang lebih 40 tahun. Saya ulang kembali, engka siddi oroane riolo romai, jama-jamanna 40 taung tuli tama pasa Madinah. Saya ulang, engka siddi oroane tuli tama pasa Madinah, iya nalettu'ni tangngana pasa Madinah, dia punya kursi, engka kadera-kaderana iyaro lapong oroane. Jaji ko narapini tangngana pasae, nalai iyaro bangko-bangkona. Inalai kaderana nappa tudang. Iyamiro jama-jamanna tudang ri tangngana pasae 40 taung. Jaji ko engka iyaro tau butae lalo, inalai tekkenna. Tau tekkeng. Apa itu? Ah, tongkan. Jaji engka tekkenna iye lapong oroane tuli tudang ri tangngana pasa. Jaji ko lalo iyaro to butae, nalai tekkenna nappa nagala iyaro to buta. Jaji ko mabuangngi, nacawa-cawaini. Iyamiro jamanna 40 taung tuli gala tau buta. Jaji baja pasa Madinai, tamasi tangngana pasa. Iyana lettuni tangngana pasae, nalai iyaro kaderana, nainappa napakanjaki tudanna. Jaji ko laloni iyaro to butae, nagalasi, mabuangngi, nacawa-cawaisi. Baja pasasi tuli iyaro najama 40 taung tuli gala tau buta. Perhatikan. Melo'i nappitai Puang Allah Ta'ala bettuangenna iyaro aya'e, "Wa may ya'mal misqala dzarratin," biccu pada kama-kama dosa mujama musti muita metu. Ternyata iya lapong oroane 40 taung tuli gala-gala tau buta. Ternyata lelaki ini punya istri. Tau istri. Bainena. Jaji iya lapong oroane iya, he. Ternyata engka bainena iyaro. Pada saat detik-detik istrinya mau melahirkan, ternyata itu istrinya melahirkan seorang bayi laki-laki yang sementara buta matanya. Coba bayangkan. Begitu suaminya tahu, naissengi makkada istrinya melahirkan seorang bayi laki-laki yang buta matanya, nalai iyaro anakna nappa jaji, nakepai nappa nagere. Kenapa dia potong? Ini bukan saya yang mengarang. Dagaki nakarang, Ustaz, de tu kukarang ni. Nalai iyaro anakna nappa jajie nagere sisengngi. Magai nagere'i? Karena dia merasa malu. Jama-jamanna lapong ambo tuli gala-gala tau buta. Ternyata anaknya sendiri yang buta. Makanya ulama ini mengatakan, semua dosa yang kamu lakukan selama ini itu akan berimbas. Ayasengngi berimbas, nalisuiki matu. Ko taniai di bapak e nakanna, baineta matu nakenna. Jiko tania baineta nakenna, anakta matu nakenna, musti daung pasti. Jaji idi magalae malai dokkilorona bali bolae appesauni. Pako idi mala dokkiloro tattallu lampa, naengka anakta baja sangadie sala cedde anakta, nalai dokkilorona bali bolae niddu lollottoi. Makanya sekali lagi saya katakan, Bapak Ibu, hati-hatilah dengan dosa yang selama ini kita kerjakan. Karena kenapa? Itu akan berimbas, nalisuiki matu. Nah, sekarang yang terakhir, mena paja, tengkalingai, ini penting juga ini. Iro Nabitta mappasengngi Nabitta siba sahaba'na, nakkeda, "Ayo ashabi, eh sahaba, adminu li baina lihyaini adminu lakal jannah." Nakkeda Nabitta, "Eh sahaba, ko mulle nasapparakai iye duae he, ko mulle nasajjamingeng iye duae he, makanjai batemu nasajjagai iye duae, adminu li baina lihyaini adminu lakal jannah." Ko makanjai batemu jagai iye duae, iya jamikko, iya tetengngi limammu sibawaki tama suruga. Pertanyaan sekarang, apa yang dua yang mesti kita jaga? Nomor siddi nakkeda Nabitta, "Al-fammu, kendalikan lidahmu." Jaji seddi tu magala makkasolang ri seddie rupa tau itu lidahnya. Makanya itu, Ibu, makkedai gurutta, magi Puang Allah Ta'ala napancaji rupa tauwe siddi timunna, tapi dua matanna, dua to daccolinna. Makkedai gurutta, itu maknanya perbanyaklah melihat ciptaan Allah, dan yang kedua, perbanyaklah mendengar hal-hal yang baik. Magi nasiddimi timu napancaji Puang Allah Ta'ala, karena itu mulut sangat berbahaya. Bayangkan nih, ini di Belanda, dega ri Sekkang. Ka ibu-ibu ri Belanda, bau, nisseng maneng lasanna bali bolana. Malasai naseng iyanu tu. Ilalengngi nasa iyase ijuppandang, menre asam uratna, tellumpanni ni iyase. Engka to itu naseng iyaji, ilalengngi rumah sakit umum, menre i takananna purana subuh na yantara. Bo, nisseng maneng lasanna bali bolana, naengka lakkainna jamba-jamba de naisseng. Apa tamicawa na idi nakenna tu. Iya. Makanya sekali lagi saya katakan, Bapak Ibu, ini mulut, Ibu, tolong dijaga, kendalikanlah. Imam Nawawi mengatakan, iya makanja iya tu timutta, Bapak Ibu, aja na je naipau ko makapa iyaro agaga melo ipau. Usahakan itu mulut berbicara, tallappa iyaro lilae hal-hal yang baiklah. Aja na nayurusu maneng ro tau. Yang kedua, mapa na mega makkada bau. Kemanengi pale pelakue koe. La ilaha illallah. Yang kedua sekarang, wal faraj. Jaji dua mitu melo ijagai naseng Nabitta. Adminu li baina lihyaini adminu lakal jannah, ko makanjai batemu jagai yewe duae. Nomoro siddi al fammu, jagaiwi lilamu. Nomoro dua wal faraj, jagaiwi katauangnge kemaluanne. Terutama kita ini, kana dara kapa komai? Mega. Ini pesan saya, idi cewek, sekarang ini kamu sudah cantik. Tapi satu yang saya minta itu kemaluan dijaga. Aja tapada iyaro pau. Taita gare pau. Ini mu magala kilo mappasa, bahkan di luar banyak penjual buah. Taita tu gare pai ko tamaki pasai, aga igokangi paue, nomoro siddi kita cium dia. Iyana pura yudung iyaro paue, ipesse-pesse si. De toga naburu. Iyana pura ipesse-pesse, icobani. De toga namakemme. Seperti itulah kita wanita ya, idi anak dara engkae ri Sekkang, jangan kita seperti itu. Aja tamelo tuli nagande, nagande, nagande ngorone. Awalnya itu dicium. Selesai dicium, Ipesse. Pura ko ipesse, kamu dicoba. Selesai kamu dicoba, ditahu begini rasanya, buang jauh-jauh. Makanya jangan seperti itu, eh. Dua mo tajagai, ko makanja batemu jagai iya dua, adminu li baina lihyaini adminu lakal jannah. Nabitta jamiki, nabawaki matu tama suruga. Sebelum saya tutup, saya mau bertanya, kira-kira Ibu kurang lebih 40 menit saya berbicara, ada kira-kira yang bisa kita petik? Ada. Yang terakhir, meloki tama suruga Ibu sibawa Bapak, kira-kira? Idi Bapak? Oh, mega bapak-bapak mattili. Di tempat lain itu saya maulid, eh. Makkutanaka ri ibu-ibu, kaka ibu, meloki tama suruga sibawa bapak, satu masjid berteriak, "Mau!" Kupuangngi bapak, kaka bapak, idi meki tama suruga sibawa ibu e, mattili-tili ni bapak e. Jadi selesai saya ceramah, saya duduk sambil makan, kupuangngi ero bapak e, kaka bapak, apa idi tamattili-tiling? Wettukku makkeda, meki ga tama suruga sibawa ibu e. Makkeda iyaro bapak e, Ustaz, iya ko tamaki suruga, siruntu mopaki ga matu ibu e. Saya bertanya, kenapa seperti itu, Bapak? Akkeda bapak, ah, sedangkan okko kalino naku cau tuli nanenna. Bari esso ri munri siruntu biso. Lah, iya, makanya ibu yang paling penting jagalah itu mulut. Aja tamagala nongkai bapak ihi, mawia mana tappana bapak ihi, apa de mupaja tuli nanna noko-noko i. Mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan, Bapak, aja na tamicawa, na idi tu makkua. Iya, apa ya makkua? Ya, waktuku kallolo di kan noko ka. Mapai napura. Jadi mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan engka itu mabarakka, napa nawaddi ri akkamalakang podo bare, nato pada salama ri atuo-tuongetta ri wanua lino, lebih-lebih paha alamangnge matti ri akhera, insyaallah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.